Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Kunjaku kulimvula funa anthu kubwerere manyumba mwanu mvula isana yande. Odia zake! Odia zake! Odia zake! Ugabadia zako ule dani? Ifetimadia zatu. Choyamba ndikuchokoza linonse chifukwa chobwera pano. Ndikusiwa kuti pali abale ambiri alipanjapo. Ndiye ndimapempha kuti ndikatha kukulankhulani musachite chiwawa, mukhale pompa. Uko kwa asilikali achinga ndikufuna kuti anzanu alipanjawo amene alochuluka kuposa inu apa akakhale uko. Naonso ndikumane nawo. Naonso ndikumane nawo. Muzakhala pochoka, muzakhala magulu apano. Andirande pauka, angwe pauka. Malida waniwo ndeti kumane nawo. Ela mukhala magulu, mukale pantendere. Anzanu onso. Ndiona takani pay. Pochoka pano mawiri atatu msalapite oyamba ndi awa. Pamene mwabwera pano pali anthu ena ozungulira mitu amene ayamba kunama kuti atafuna kalandira ufa. Mwabwerera ufa inu? Mwabwerera ufa inu? Mwabwerera ndani? Ingezo mwabwerera ndani inu? Akufuna zioneke ngati mwabwera kuzalandira ufa mkono anthu wachuluka ndatiyayi. Iyi ndi odia zace ali pachandu wadi. Odia zace! Pamene ndili pano ndifuna ndikusimikizireni. Kunena kuti zoti kuli njala, a president akuziwa. Zoti kuli njala, ine ndikuziwa.
ndiyeno chimanga cha boma ndikuthandiza nawo kugawa komanso ufa uja ndi wanga wa ine mwini ndikugawa ndiye ena unapanga majera timbane yeye timbane anyamata nkhani ndiona kuti zabu ino zikamachitika ena zimawawa akagawa ufa waboma kuti ati ine ndizimva kanga ndikuti wopelewera iyayi a president a dziko lino akundilola kugawanso ufa wa ine mwini chifukwa ufawo ndikugawa kwa anthu wa president wawo ndani president sindikugawa kuti wa DPP wa MCP nikugawa kwa aliyense anthu onse malayi munomo president wao ndi Chakwera. President ndani kwa nini? President ni nani? President ndi Chakwera. Achakwera sasa kunipangira ine sanje kuti akagawa uyu andibera shayi. Oyi ine ndine vice president wa dziko lino. Ndipo mudia. Timbane kumtikangani awa ni mmozi wa anthu amene amadia zachi amene alinazo zachi alima chaki yake ndalama zake ndili nyazi zanga ambiri amene amadithandiza so ndimanaiti ndiye nakaona matraki magali moto zitenge ndalama yakuzitenga kuti ndine mwana kapena zao zasowa hoja zache emaso tukutisangalaza nchonera kuti aliyense amene waluwa muno ndiye amene alipanja audia zake aliyense chovotera alitani kwadi pakali pano zonse zimene ndikuchita lero achilima amaziwa kuti uyu tu angapange izi kapera kuno tiyendere limodzi anali munthu wanzeru ena akhala pasi ati kundithamangisa lero si izi Kusanje akudikira Eastern Region akudikira kumpoto akudikira odia zache ili pali ponse zikuchitika mziko muno kawisa mbona ngati kuti vuto mimi sikuliona mavuto amafuta anthu amakhala pa makiu bwana president anandipasana udindo ndiwe Minister of State for Public Service Delivery naita na onse akupanga za mafuta awo masiku awiri okhala ndizikonzedwe izi mafuta sakubwera ndinapita kwa president kapeleka salute zatheka lero mitengo ingokwera ngati ya chamba mitengo ingokwera ngati ya chamba ndieno mauanga kwa inu chandi kwadi inuyo chalapa chandi kwadi ifetiri yangono wina akakumenya iwe ndukugwa ndiye ukazuka umamuza kuti watu maliro wanu maliro amena kuzunza Malawi pomatenga forex kumasunga ndikuma kukuduza mitengo asiti boma alili singili kwenda bwino tanzaleji ifetiri yazibale yatu ina mango na hoa kala kumudi sa kuziziwa kumpasa muntu ndawama lero kubiza kubwelera bwanji yida pesa zitakwera kumbe kuonjezera mawaza no sizimenda tonto ndi chamba chimene zimene zozo ndi vuto la chiboma ilili litane nazo osati kumangobisala malo na boma ili oti atane ni mavuto amene ndani kodi ndifeyo inuyo musapite
mudikirire po mpano ndabwerera inuyo ndiponso musadandaule ndi amene akulankhula za chipongwe Kani nifuna ndikuuzeni akumana amaso ena akubwera vice president afuna zake ufa ati kukunjikanya zuwa lonse azipani zina zija kuti anthu akhale zuwa lonse akhumudwe ati ndaanamiza inetu ndikamapita kogawa ufa wa ineyo mwini sindinapereka odi ndimangotulukira akakuuza ndikuti akafuna kagayo ufa muzoti zonama sindimalengeza chimanga cha boma ndichimene amalengeza ndiye ena atakagawa ufa atunakagawa ufa cholinga chake aone ngati mubwerera ufa inu mubwerera ufa inu ndiponso ndimachallenge kuna kuti ine amene ali muwodiya zaja alibe mulandu mubwera pano uzoti lero ndipekena kalikonse tionana mawa muchitukwana zikakhalapo tigawane palibe koma lero zilipo Salu mwamba area iliyonse kwina sinafikeko angolema makalata kunodia za chikapanga chaka chino anthu auna malawulo ndiye pali ena musiona azilemba zambirimbiri ayesesa kukhotesa chimene akufuna iwo akuti ine ndiye achakwera tiyambe kuyambana munthu mayambana ndi bwana wako munthu umayambana ndi bwana wako nkhani ya mitengo nthawi ya mitengo nkhani ya mitengo
mitengo ya mitengo malai mnono imene yoyo ni nkhani yovuta kwambiri ni nkhani imene wina agula lapo mdziko muno kukufunika kuti ena amangidwe ena achosedwe ntchito kuti komaliza mwatitsikana kwambiri ndikufuna kuti mwabwera ena kale abali anu panjapo nawofa akufuna kuti andione ndiye ndisira asilikali panopo kuti atithandize makamaka asilikali amene achinyamata tione kuti tipanga bwanji mmene mati ayi ndakumvani ndakumvani kitu chopusa kwambiri amanena kuti amene iyi akumutuma ndi MCP akangochoka tikangomuchosa akalowa ku MCP andithamangisamo ineyo ndakupanga woja zanga ande mlandu amba kuzungulira mutu kena kwa iya msaru ikufana ndi athu ikufana ndi yawo iyi ikufana ndi yawo komanso ndikuwuzeni msalu ija ndi ya Chilima mbale wanga nemena ndipasa udindo okhala running network Chilima ndinamuthokoza mpaka na kale ndiye msalu imene ija mukaivala kuchipapanuko mukakhala kunyumba ivaleni musayope ivaleni mukamabwera kuno lero kukamuna kosinza kuti tikumana kuno chifukwa anthu abwera ambiri tinati abwere chifukwa tikusanzika kupita kulongerero tinati abwere pang'ono 2000 ndiye abwera mangouza na ifetu tikupita tiyeni ndiye ulanda wina tikakumana kwina nkhani ndiyonera kuti akamachula akamatakakanikaitetapakanitetapakai mukamamba kumene nthawi zambirimbiri MCP Mai Mausi MCP chimene akufuna kuti ine pokana
linyodogole MCP yo tikadana ndiyo simona tampasula ndikuuze ni vice president akaba ukangana ndi president ziko silibaini tinapita kuhadi mati uko tahalamula kuti muyambe kugawa mpunga anthu akufanyikala ndikaladana ndi president ingalamulo zimenezo iyayi lero ndili pano kuonana ndinu a president saziwa ineyo ndimayendera audience ache alibe mwana zimene tikukupasanizi ndi zanu palibe chipani chimene chikuthandiza ine ayi iwo nganafuna kubebeta asani kodi ineyo ndifuna kugwira ntchito amalawi akuvutika ena mazuka usiku ndifuna kugona njala kutenga ngalama kukalowa mustolo kubwerera nayo kukalowa kubwerera nayo zimenezo ni mavuto amene achakwera akufuna amvesera amene wawondi amene achakwera akufuna mavuto amene tanani kodi yatese nyumba mukakala mavuto bambo wa nyumbamo asatawe mavuto akonze chani kodi amene mabera mwaliona komali njala mwaliona komali njala mwayang'ane mimba ili kuno gari moto ili hapo akuta akaza wakuta ana wakuta ana wale kusukulu ndio kwa afusa muti bomali iwe wakuta wati pafachimanga kumango mwenda basi ndrama alipa zote ngakule chimanga akukukulani ambili amango wankula chikondi cha muntu palibepo akama kuona ni uyo mangonda kati mavoti voti imadia voti imadia ena antu chimene saziwa choneka kuti lero chikuto September Mulungu wakuza nu September tifika ena afetita kumwalira September sandani ipangirane zabu unowina ndinzake tsema mwalire siku lopya si September iya siku lopya ni siku la chiweruzo siku lopya ni la chiweruzo ndiye ine ndikamageza nani ndikamabwera makwala wamo mudziwe kuti uyuyu chimene akuchita sawo pa September akopa siku lachani kodi ambuya akudaliseni mutakuyimba musayendeende akuza nizochitika ndifuna ndipite uko ndikacheze ndi abale yanu pakali panopa music
kunoko abwerera odia zake alibe mlandu zimene abwerera anthu amenewa khale pomwepo ndipo ndikupasira phase number 2. Mwaona mene balili panja kuli muntu akubwerera odia zake alibe mlandu
Sopano amene muli ukulu simaonana tabwerani uku auchati adika banzere takani chete akusokotani banji ndio mzingo enda Tivaneti Odiazache Choyamba ndi kupepeseni kupepesa kwake ndikoti kupepesa kwake ndikonena kuti anthu amene ndimalankhula nawo kukapaki cholinga ndikulankhula ndi anthu ochepa leroli komano pamene amabwera amasazika anzawo ife Odiazache inunso mati nafenso ndife Odiazache ndiye ndikumabwera ndiye nonse mwalandiridwa chimene ndimafuna kulankhula ndi ziwiri zitatu kunena kuti pamene tikuti Odiazache alibe mulandu tikufuna anthu aziziyimira paokha anthu azichita zinthu zoti iwowo zopempha sizimapasa ulemu komanso ndikuwuzeni mosapsatira pali anthu ambiri amene akuyesesa kulankhula za chipongwe akumauza anthu tsophanani akubwera ausafuna ugaweni ufa ine ufa uja ndi wanga ndikamapita kugawa sinimapereka odi ndimangopita kwangopereka komano chimanga cha boma ndi chimene timapanga odi lembanani ndikusaka ndondomeko zonse pomwe ufa wa ine ndimangobwera pamudziko timapereka ndi chimozimozi chifukwa boma limafuna kuti tiyendese mwa ndondomeko molingana ndi malamulo a Georgia
Sopono ine ndimangoenda kutoka Kalamba kapena azimai zimene ndikuchita ine a president a dziko lino amene da president yanga president Chakwera mugeza kuti akudziwa sakudziwa akudziwa zimene ndikuchita ine a Chakwera akudziwa sakudziwa akudziwa ndiye pali anthu ena akumafuta akuti kumalemba zawo zoti ine ndi a Chakwera tisikangani president akamakangana ndi vice president anthu amavutika ndikapita ku Adimak kuliwonde ndakapeza mpunga mpunga huu zigawira ni anthu alimija mpunga huu tausiyeni mu Adimak chimanga siyani mu Adimak muona kuti mtengo utani kodi usika di anthu amalawi chimanga tikukwera mwadi chimanga sichikupezeka chimanga chikapezeka mwadi mavenda akumati machimanga mwenu kumakola kumagulisa anthu ena oyipa alipo mpano ama kutuma ni mavenda kwa chimanga mwadi kumapasa kumagulisa chimanga mwakamisa kumalira bali nzenu mukalowa ku shop mastolo mitengo iko kwena ngati ya kunyamba ndieno timauza anzanu unena kuti mafuta anthu kumakhala malaini a Chakwera president ananisaka kala minister of state for public service delivery kupatula kukhala vice president kuti ndizona ziti amafuta tinaita ndakhala ni hapa kodi chichika ndichani 2 days konzani mafuta matani akuona nga dziko li ya Malawi ena limboma momo ndiye ntchito imene andipasa president siyamasewera ndilingati kapita mudangao osalima yo kunyapula osalima yo kutani kodi kunyapula kapita o amatenga malamulo kutoka kwa kodi Ghana amene akuderera kapita o kutani kodi kunyapula lero mitengo iyi forex ikufuta forex akupanga ndi anthu inuyo mukoti umotani osakakula zambi mitengo kulwa lero mafuta alichonchi mawa alichonchi kutini ufa uotula anthu waita kupangisa zimene zozo alimti Malawi mabuno cholinga chake maliona bomali mawena akabera bomali sili kupasa ni chimanga kuli njala akulankhulayo unenepa ayugali moto ayugia kazache osakakula chimanga kumasa ni baji chito kutani wadi kuyakula paka kala vuto lolikonzedwe ine siningamwele pano kuti vuto limene lili no ngati ndalola kuti ndikhale vice president ngati ndalola kuti ndikhale nduna yoyanga namene bomali kuyendera ineyo ntchito yanga ndikukonza zimene zozo kuthandiza president osati kuzemba kumati mwaona ngati kuti mwaona osachoka kwa bwanji mwaona osachoka kwa bwanji pali ena anali mboma akangochoka mboma ndenzo rutho muli mbomamo mmango zitafunira lero mwachokako nzo rutho musapeperesedwe mavuto amene atukwayang'ana maso ndi maso amene aina kutisa mavuto amene wandani ifeyo ine silinganda kuti yayi Achakwera oka Achakwera manisa boma oka no pamene ndikuta kugawa ufa ndine mbali mozi ya boma mbone kuti yayi auze na twazipita ngati mulowe ndikula friend chifukwa ena akuona ngati kuti tikuyanga na 16 kapena mwezi wa September kuti siku la chisankho ndikumachenjeza kuna kuti siku la chisankho ofikako amuziwa ni Mulungu siku la
chisankho amuzwa ndani kodi amene atakavoteredwe kuti wafika ndi moyo amuzwa ndani tsono lero ngamagawa zinthu maja kuti ukandivoteretu umazamwalira lero chisankho chili kucha palizeni ine ndimanena kuti ndimaomba siku la chiweruzo, siku limene Mulungu, siku la kiyama lona kuti akukuweruza. Ukachita bwino ndi Mulungu ndi anthu ake kachisankho kali kanthu oyi tima wokhala wankhanza iyayi osamatero kanga chepe kamene kalipo munafunika kuti mbwere anthu ochepa mabwera ambiri ngati munthu inali nthongo imodzi ndiye mugawana nthongo imodzi yomweyo kugawana kuti bora tafika. Ndikamagawa ufa simagawa ufa kuno ku State House kuno ufa imagawa kuti inu kwenda ufa kuno ife nali panjaja abwera kuti tilangulane ndikamatuluka ndikalankhulanso kena kono ndikupita kundongerera ole ambire nabaya kuti sazikane ndifuna ndikusimikizireni kuti mavuto ali mamayi muno ena kusangala mene mvula ikugwa chonchi chimanga kumaoneka mu madera ena ndiena ena akwiya chifukwa nkhani yoti azilankhula itani kodi isowa chaka chino ena amangidwa ena akichitwa ntchito ena akutumulidwa chaka chino. Anthu akuvutika kwambiri ndi manena ine olo a president nkhani ya president olo nkhani ya ineyo even nduna kumakhala ifepo nkhani sionyada kuti madali moto simakoma anthu akungena kusauka tikupanaji zoti nili pano a president akuziwa mavuto amene alipo akawota wewetawo angoweweta ifeyo tifulatani kwadi tiyakonze mavuto amene wowo. Ndiponso siku lina kampeni ikagutika tizakuuzani kuti vuto ili ndikuchokera kuti linayambika bwanji. Forex hii yame kuvuta lero mbuyo mosemu ngati amati kunali forex amaitenga kuti zimene zozo anthu muzauzidwe zimatheka kuti munthu pamuna ako amakutikula kopsa iyo ndimenya banja latha wasiyana naye ndiye wakhala mbama ijanani yaiwalika mbama yaiwalika ukamuona uli iyi unamsira chani mbama yatani yaiwalika mbama mukundimva ndikuti ena amabwerera banja chifukwa mbama yatani kodi yaiwalika ndiye akati ndibwerere akampasa imozi mbama zonse zakale zinakubukiritsa paja maniko mbama uyu chaka chino anthu aona malaulo aona chani malaulo achilima bwana anga amene anandisankha kukhala running mate wawo nsalu yawo amene muli nayo olo mukhale odiyazachabe mlandu kunyumba kwanuko muzivala chifukwa nkhope iva indi pajapo janani kodi yachilima muzivala koma pobwera kunoko muzivala izo ma-t-shirt. Ndiyepo pesa mpaka ni panopo si wonse amene alandire chifukwa ndinakonza kuti alandire mwakuti lero alandira anthu okwana 4,500 alandira nsalu ma-t-shirt anthu 4,500 ndiye enanso abwera 3,000 ndiye inuyo tasalapo nditoto musati iyi mulandira ndibwera nsalu zilipo zambiri amuzalandira vuto ndona kuti tsopano ine ndikukuuzani chilungamoto ndikakuuzani kuti mulandira nsaluzo leroli palibepo ndapaka chilungamo ndiye ine pomaliza
mundimve kuti tikufuna mafumu abwino popunthwa amoti kufa limozi koma tisasiyane chifukwa mavuto woti chakonze ndifeyo ndiye mukhala pamudikira anzano yakatha iluso muzikatunga 1 by 1 kutulika kuti konkuta tamba naiti ambuya kutaliseni zimu kwambiri ili nakuzani kuti ndi group number 2 group number 1 ndi awo aja oyambirira aja ndipo akutuluka panopo odya zake alibe mlandu aliona group number 2 dijali loyambirira lija akutuluka pano awo aliwo akumalizika kutuluka yamene koma tikapita panja paliso ochuluka kopya ali panjapo zikomo kwambiri kanthawi kena ndikupasirana amene ali panja zikomo osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.